Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri bugün sentâbrniñ altısı, çarşenbe künü. Avropa Birliginiñ mahkemesi Macaristan ve Slovakiya tarafından Avropa Birliginiñ küçüv siyasetine berilgen şikâyetlerni red etti. Ükümetleri Avropa Birligi Şurasınıñ Yaqın Şarqtan qanunsız sürette köçip kelgenlerniñ aza memleketleri arasında kvotalar boyunca üleştirüvi aqqında qararına qarşı çıqqan edi. 2015 senesi Macaristan ve Slovakiyadan ğayrı bu qararğa qarşılığını Çehiya ve Romaniya da bildirgen edi. Budapeşt qararnen 1300 insannıñ yerleştirüvine razılığını bermek kerek edi, amma iç birini qabul etmedi. Bratislava 900-den 16-nı qabul etti. Avropa Birliginiñ Şarqiy Avropa devletlerinden mahkeme qararına riayet eteceklerini beklegenine baqmadan, memleketler onıñ yerine ketirmeycekleri aqqında bildirdi. Donbass boyunca yañı körüşüv Minskte üç taraflama kontakt gruppasınıñ toplaşuvı keçe. Bunı Feysbukta Ukraina temsilcisi Leonid Kuçmanıñ matbuat kâtibi Darko Olifer bildire. Hatırlatam, evel Ukraina havfsızlıq hızmeti reisiniñ keñeşçisi Yuriy Tandit aytqanı kibi, Reineler almaşuvı muzakere etilecek. Ukraina cenkâverlerge 309 insannı qaytarmağa ve Donbassta tutulğan 87 esirni evlerine yollamağa azır. Faqat ağır cinayetlerni etkenler aqqında ukrain tarafı laf yürsetmege planlaştırmay. Ukraina ve Poloniya sıñırında dört yañı kiriş noqtası açılacaq. Qurucılıqnı kelecek sene başlaycaq olalar. Bunı Ukraina Yuqarı Radasınıñ reisi Andriy Parubiy Poloniyada iqtisadiy forum vaqtında bildirdi. Bundan da ğayrı, şimdilik çalışqan eki çıqış-kiriş noqtasını temirleycekler. Zaruriy vastalarnı eki memleketniñ 2018 senesi bücetlerinden ayıracaqlar. Parlament spikeri qayd etkeni kibi, qoşma keçitlerniñ qurucılığı devletler arasındaki iqtisadiy işbirlikni ve turistler sayısını arttırır. Ukraina öz gazınıñ çıqaruvını arttırmaq kerektir ve üç yıldan soñ fiyatlarnıñ yañı formatına keçmeli, gaznıñ, ital etilgen gazdan bayağı ucuz olması içün. Bunı baş nazir Vladimir Groysman ükümet toplaşuvında bildirdi. Bu maqsat ile gaz çıqaruv saasındaki vaziyetniñ tamamınen talil etilmesini teşebbüs etti. Qayd etkeni kibi, Ukrgazdobıça devlet şirketiniñ malümatına köre, Ukrainada mavı yaqarlıqnıñ yedegi 900 milliard kubometrden ziyadedir. Ukrgazdobıça devlet şirketine gaz çıqaruvını arttırmağa avale ettik. Tüşmesini toqtattıq ve arttıruvına keçtik. Özüni bütünley kendi gazı ile teminlegen devlet olsaq, bu ise eki biñniñ yigirminci senesinde olur, gaz fiyatlarını deñiştirirmiz. İtal etilgeni bir-eki ay degil de, er vaqıt ucuzca olacaq. Ukraina Avropanıñ eñ büyük gaz çıqarıcılarından biridir. Dörtünci yerdemiz, yedekler boyunca ise atta ekincimiz. Büyük bir istiqbal bar, onı qullanmaq kerek. Sovet zamanı ukrain gaz çıqaruv saanıñ inkişaf etmegeniñ Yekâne sebebi, Rusiyede bu saanıñ inkişaf siyasetidir. 2017 senesiniñ soñuna qadar biz gaz çıqaruvını, keçken sene olğanından, altı-yedi yüz million kubometrge qadar arttıra bilemiz. Eki aftalıq teneffüs Yanukoviçniñ devlet hainligi aqqında işi Kiyevniñ Obolon rayon mahkemesi tarafından sentâbrniñ 21-inde baqılacaq. Toplaşuvnı imayeniñ talabı boyunca eki aftağa keçirdiler, dey mahkemeci Vladislav Devâtko. Yañı devlet adliyecisi Maksim Geraskoğa iş malümatlarını ögrenmek içün vaqıt kerek. Bugün o mahkemede birinci sefer qaçaq prezidentiniñ menfaatını qorudı. Keçken toplaşuvda avgustnıñ 17-sinde sabıq prezidentniñ devlet adliyecisi Vitaliy Meşeçek iş qıyınlığı sebebinden ondan öz istegi ile vazgeçkeni aqqında bildirdi. Yanukoviçniñ özü ise daa iyül ayında ketişatta iştirak etmeycegi aqqında bildirgen edi. Це дуже малий час. Vaqıt pek az. Bu kibi işke olduqça ciddiy sürette yanaşmaq içün imkân yoq. Müddeti eñ azından üç aynı teşkil etmeli. Ve nevbetteki mahkeme toplaşuvında buña diqqat etecem. Elbette, iş malümatlarını ögrenerim. İşni ögrenmek içün vaqıt az olğanını aqqında şefaatnıñ temelsiz olğanını bileyim. Advokatnıñ özü, işleriniñ muakeme etüv vaqtında berilmesini tasdiqlanılğan edi. Bundan evelki arizasıdan soñ qabaatlav tarafından tutıp alınğan işleriñ onıñ elinde olğan isbatlanıldı. Aynı vaqıtta, cinaiy ketişatnıñ işleri ile tanış olmasını ister edik ve qoşma vaqıt berilmesine qarşı degilmiz. Oña eñ çoq on kün berilmesini rica etemiz. 2016 senesi oktâbr ayında Qaradağnıñ devlet avdarmasını rusiyeliler etecek edi. Pogorets mahkemesi Rusiye mahsus hızmetleriniñ temsilcilerini Eduard Şişmakov ve Vladimir Popovnı memlekette keçirilmesi planlaştırılğan avdarmanıñ teşkilâtçıları olaraq tanıdı. Olarnı ğıyabiy sürette maküm ettiler, çünki ekisi de şimdi qıdıruvğa ilân etilgen. Ükümde qayd etilgeni kibi, Qaradağnıñ baş nazirini Milo Djukuveniçke beden zararını ketirecek, soñra ise yerli politsiya süretinde memleketniñ parlamentine kirip, onı zapt etecek ediler. Hatırlatam, bu iş boyunca mahkeme ketişatı iyülde başlandı. Faqat imaye tarafınıñ şu ketişat prokurorını işten boşatmaq talabı sebebinden mahkeme sentâbrge qadar toqtatılğan edi. Küçlü İrma qasırğası Amerika Qoşma Ştatlarınıñ territoriyasına yaqınlaşa. Şimdi qasırğa Karib deñizinde qutura. Birinci nevbette Barbuda adası oña rast keldi. Ruzgâr evleriniñ damlarını qopara ve telefon direklerini tüşüre edi. Süreti saatte 300 kilometrni teşkil ete edi. Puerto-Riko, Gaiti, Dominikan Cumhuriyeti ve Florida telüke astındadır. Ştatnıñ er tarafında fevqulâde vaziyet ilân etilgen. Valiniñ aytqanı kibi, tahminlerge baqmadan, qasırğanıñ bütün ştatınıñ qaplap alması mümkün. Akimiyet sakin ve turistlerniñ, em de Florida cenübinde Key-Uest bazasından 5000 arbiyniñ acele tahliyesine başladı. Hırvatistandan Ukrainağa destek yardım beklenile, tafsilâtlıca bizim mühbirimiz sizler içün tarif eter. Yerli vatanperver ve halqara barıştırıcı eyyetlerniñ umumiy ıntıluvları sayesinde Hırvatistannı dağıluvından qurtarıp oldılar. Bu kibi yardımnı Ukraina da bekley. Yani Donbass territoriyasına BMT mavı migfenlerniñ kirsetilmesini. Ova treća misiya koju smo. Eki barıştırıcı eyyetniñ mağlübiyetke oğrağanından soñ üçüncisi aqqında añlaştıq. Hırvatistan ükümetiniñ barışıq reintegratsiyası ketişatında iştirak etmege aqqı bar edi. Pek qısqa ve pek semereli olğan edi. Reintegratsiyanıñ tınç yolunı saylağan edik. Arbiy yolu ğayet qısqa ola bile edi, amma insan qurbanlarınıñ sayısı da büyük olur edi. Reintegratsiyanıñ eki yılı içinde Hırvatistanda yerli saylavlar keçirildi, milliy para birlemi kirsetildi ve bütün vatandaşlıq senetleri ve tasil vesiqaları kerçek tanıldı. Bunıñ ile emek tecribesi tanıla edi. Bu ve diger meseleler em ükümet, em yerli seviyelerde al etilmek kerektir. Mirna reintegratsiya Bizde, em de belesem, sizde de tınç reintegratsiya siyasiy ya da duyğulı bir qarar olmağanını añlamaq kerek. Bu siyasiy sual degil edi, çünki Hırvatistan akimiyeti bu territoriyalarnı qaytarmağa istegi şübesiz edi. Ukrain şeriklerimiz ile Minsk añlaşmaları çerçivesinde tecribemiz ile paylaşmağa, vesiqanıñ arif ve manasına riayet etip azırmız. Tecribe paylaşuvı aqqında ukrain ükümetiniñ Hırvatistan ziyareti vaqtında añlaşqan ediler. Sabıq Yugoslav Cumhuriyetini birleştirgen memurlar Donbass ve Qırım reintegratsiyası boyunca ameliy tevsiyelerinen paylaşa. Bunı bugün muzakere ettik. Birleşken Milletler Teşkilâtı eyyetiniñ keri qaytuv meselelerindeki rolü, ziyan, olarnıñ qıymeti, rey berüvniñ keçirilmesi, vatandaşlarnıñ saylav aqqı. Vaqtınca idare etilmegen ya da işğal etilgen territoriyalarda yaşağan insanlar ile alâqa boyunca bir sıra sual muzakere etildi. Territoriyanıñ barışıq sürette yañıdan birleşüvi ve insanlarnıñ Donbass ve Qırımğa qaytarılmasına bir sıra nazirlik celp etilgen. Er bir nazirlik Hırvatistan ekspertlerinen körüşti, olarnıñ muvafaqiyetli nümünesi sualniñ tınç al etilmesi üzerinde quruldı. Bu kibi stsenariyniñ Ukrainada da olması mümkün, dey çetel mesleatçıları. Qırımda ukrain radio yayınlavı keñleşe. Şimdi işğal etilgen yarımadanıñ bir çoq şeerinde Qırım. Aqiqat Radiosını eşitmege mümkün. Onıñ signalı Qırımnıñ şimaliy qısmını ve esas avtoyollarını qaplay. Bunı Ukraina haber siyaseti nazirliginiñ temsilcileri bildire. Hatırlatalar, evel Meydan radiosını yayınlavını yañarttı ve Hayat qırımtatar radiostantsiyası işlep başladı. Bunıñ ile Kreml teşviqatı ile küreşecek ukrain telekanallarınıñ işlep başlaycağı planlaştırıla. Nezaret etkenimiz şunı köstere ki, Rusiye teşviqatı tek ukrainler ve Ukrainanı devlet, til, kimlik ceetinden itibardan tüşürmek içün kütleviy ve miqyaslı kampaniyalarnı keçirmey de, aynı sırada işğal etilgen Qırımdaki areketleri neticesinde Qırımdan köçip kelgen er kes, faaller, şu sırada qırımtatarlar da, qaçaq ve satqın ola, Ukrainanıñ Qırım aqqında unutqanı ve onıñ ile bağlı problemlerni al etip olamağanı köstereler. Kanadada stajlav. Ukrain studentleri Kanadanıñ araştırma leyhalarında iştirak ete bilecek. Er yaz mevsimi Mitacs Globalink Research Internship programmasınıñ çerçivesinde keçken leyhalarda. Bunı Ukraina Tasil ve ilim nazirligi bildire. Qayd etilgeni kibi, istegenler ciddiy saylavdan keçecek. İştirak etmege istegenler arizanı bermeli, anda ilimniñ çeşit saalarında yedige qadar araştırma leyhasını saymalı, müendislik, tehnikiy, riyaziy, em de gumanitar ve içtimaiy saalarında. Stajlavnı altmıştan ziyade universitette keçmege mümkün olur. Programma tek umumiy leyhalar üzerinde işni degil de, uçuş, stipendiya, tibbiy sigortanı da nazarda tuta. Ürmetli seyirciler, bunınen biz sizlernen sağlıqlaşamız. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!